نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Aijja 2 tarík, 3 mac, 2019. Rohingya Tehkikati Timor torfóttun 260 nomboror mesej iánoré nocor gorí diya zar. Zedún báinde mesej iánoré fúnibo beggúnoré assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aijjar moudu óiye dé añárar Háfez Salimullah sáhebor mutallek, zibáye niki Rohingya Tehkikati Timor torfóttun timor hañsé kissú sówalat ókkol goijjé. 24 tarík Jamadiyul Ahér 1440, yáni Ingirazi tarík óiye dé 1 tarík, 3 mac, 2019. YouTube channelor maze ze clip án niki lamaiyé, híyanor maze sówalat beggún moujud asé. Toi di part goríyore hoó zaibou. Toi foóila partor maze sówalator mutallek jowab diya zaibou. Dusára partor maze kessú koumor bútore toksim ói zaibou dé koum ókkol, héndilla koum divide ói zaibou dé, fosad ókkol feida óibou dé, ektelaf feida óibou dé, hé kisimor hotá híyanor mutallek hoó zaibou. Rohingya Tehkikati Timore ziín niki sówalat ókkol goijjé, yián kiyólla goijjé dé, yiáno Rohingya Tehkikati Timor membor ókkole kúb bála goríyore buzé, zará niki morkazi membor ókkol asé. Te sówal óiye dé héçe bútore kessú onoráre zanai dir, lekin YouTube channel híba kúlile onorá beggúne sówal híyan fúniyo faribá. Toi jowab óiye dé, sówal óiye dé ki, zibá Tehkikati Tim asé, ibá hone saladde, hone banaiyé dé híyan, ki ARSA ye banaiyé, naki Borma governmentor torfóttu banaiyé dé, hítarar ham goródde, e kisimor sówalat ókkol ziín goijjé. Toi iínor jowab, awwal hotá yián dé ki, añárar janab Salimullah sáhabottún óito fare honó kisimor fursot nai fálla, Rohingya Tehkikati Time yar ageyó bout bar hoói accíl. Añárar ham óiye dé, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Allah subhanahu wa taala ye hoódde, becar hom Allah ye maf gorók. Tuáñra behétorin ummot ókkolor bútottún, tuáñrare ummot ókkolor bútottún basíyore niya lagiyé dé. Ki hamolla bóliyore, tuáñra manúicoré bálair hikká dhakíba, buraittún mana goríba, ar Allah taalar uore iman rakíba. Rohingya Tehkikati Timor ham óiye dé híyan, yá baade Allah taala ye córakot fosón nogoré, Allah taala ye bák ói zagói dé, yáni toksim ói zagói dé híyan fosón nogoré, ze cissán Allalla bóli híyan sirif wahed Allalla bóli ówa foribó. Zeén niki Rohingya Tehkikati Timor honó membor monzore amor maze nuaiyé, híyanor sobob óiye dé foóila nomboror maze Háfez Salimullah, bafor nam Soiyod Ibrahim, zibá niki age Aziziyar maze accíl, ehón Jobole Nuror maze mukim asé. Ítara hás gorí Háfez Salimullah sáb nize ekela nizor siyara surot loi, nizor asoliyot loiyore, nizore nize monzore amor maze aiccé social midiyar zoriya, taake duniyaye sinok, uggúa muazzez muhtarom shaksiyot boniyore Rohingya Tehkikati Tim ekhlasor sáte ham goróde hétolla bóli soktir sáte mana, wada ehed goríyore Rohingya Tehkikati Timor maze ham goródde honó kisimor riyakari nogoríbo, ziyán goríbo libói zehílla goríbo, kiyólla Allah subhanahu wa taala ye daháibolla ham goródde híyan bilkúl fosón nogoré. Híya baade honó kisimor córakot zodi goródde óile, iíno Allah taala ye bilkúl fosón nogoré. Hétolla bóli Allah subhanahu wa taala ye añáráre ekhlasor sáte ham ókkol goríbolla toufik douk. Rohingya Tehkikati Time ki ham goróde, halla ham goróde, hon tará banaiyé dé yián zanito sar, Yián óiye dé zedúggun niki añárar Ruáingga koum tokolif fati fati, hátta ke añára noó, añárar oulad noó, kiyamot foijjonto añárar Ruáingga koumor nosól ókkol aibóu dé, híine fórai nofaribóu dé, héndila tokolif faiyí dé, ehóno tokolifor maijé. Yáni kiyamot foijjonto fórai nofaribóu dé, hé kisimot tokolif háiya añára koum ókkol, mozlum ókkol, toi jamaat ibá añára mozlum ókkole banaiyí dé, honó ARSA ye banaiyé dé noó, honó Borma govormentor añára dalali gorídde noó, otóba honó tabbe ókkolor zibá niki gurúp asé, boro boro Unzuming asé, héndilla Nurul Islam asé, yá baade Ayyub asé, héndilla aró boóut asé. Honíkelloi erá añára taalluk noó, añára óilde mozlum ókkolore burai gorédde iínottún basi tái fare fán, nuksanottún basi tái fare fán, húciyar gorí dóiya. Hétolla bóli Ruáingga tehkikati thim zibá asé híbaré mozlum ókkolor jamaat hoiyóre zana za dé. Acá gorídde eddúror maijé Ruáingga tehkikati thim zibá asé ibá háraf thim dé yían zani faijjón bóli. Yá baade sócal midhiyar kessú muazzez murubbi ókkole yó Háfez Solimullah sáfore buzái diyé dé óibou Ruáingga tehkikati thimor mutallek. Zebá inde siní faijjé, buzí faijjé, Allah subhanahu wa taala ye hítara beggúnore jazaye khér douk, honíkottu gom lagók yá háraf lagók, lekin añára amol yíanore zorur gorí zaiyum. Yá baade añárar akhlak óiye dé, zodi mazir maijé, guzori giyé goi dé wokto hínor maijé añárar zoriya honíkottu nuksan óiye dé, búl óiye dé óile, hítarattún Ruáingga tehkikati thime maf sár, añára húde maf sár, infiradi toror uore yó, ijtimai toror uore yó. Allah subhanahu wa taala ye maf sá dé amol híanore fosón goré, Allah taalar kúcnudi hásil goríbolla bóli maf gorí diban bóli acá gorír. Lekin manúic uínottún noó, zará niki Allar ducmon ókkolor itaat goré, zará niki tabbegiri goré, zará niki koumoré, koum zeçé zaibou zoggói, lekin nizoré nize, nizor femili óti, nizor zindigi, Iuropor maijé bála bála gór bari ókkol banaiyóre zindigi guzaribar moksud loiyóre koumor bazaror maijé kélar. Ar zará niki Saudi Arobor dhoilla decór maijé saf saf hoor mediyóre, saf saf hoor findiyóre bála bála garí loi gúri fare fán, foicá hori zedún hóssa óibou óggoi. Lekin ekamare ódode tojdid gorí goríyóre moot foijjonto Saudi Arobor maijé táibolla bóli zará koumor bazaror maijé koumor etemad adde, koumor zindigi loiyóre kélar, hítarare, hítarar sámne hárgis maf nosaibóu, hítarare bokcíc nogoríbou Ruáingga tehkikati thime. Acá gorídde eddúr óile buzí faijjón. Híya baade añárar Ruáingga koumoré e bisargán diya zar. Acá gorídde bicí ajizir sáte Ruáingga tehkikati thimor bisar yían onorá goríban. Háfez Solimullah sáfe, zibá niki Háfez Abdur Rahim asé, híbar mutallek Háfez Abdur Rahim bafor nam Moulovi Amir Hamza, bakoul Háfez Solimullah, zibá niki tarík boyan goijjí, hé taríkor, yáni 1 tarík 3 mac 2019 maijé YouTube or maijé ziyán niki sautiya lamaiyé, híyanor maijé boyan goijjé dé ki, Háfez Abdur Rahime Al Yakinor sáyar tole tágiyóre ar Abul Kalamor sáyar tole tágiyóre ziín niki héyanot ókkol gorér, híya baade aró kessú bad akhlakir sáte añárar koumor espikar Háfez Solimullah sáfe bad akhlakir sáte hotágin hoóiyoré Al Yakinore adde, yáni ARSAre adde, Moulana Abul Kalam Háidar sáfore beráiyoré ze hotágin niki hoiyé, endila gorí hotá hoiyé dé iín koumor bútore fitna adde fásad foida goródde óine noó, e bisargán añárar Ruáingga mozlum ókkol zedún niki sócal midiyar maijé taallukat raké aró sócal midiyar hóbor ókkol fúne de asé, Beggúne zorur nizor nizor rai fúnai diban. Rohingya tehkikati tim híyanor entezar maze asé beci ummidor sáte. Híya baade yíanor maze Rohingya tehkikati time yían beci hótara zahér gorédde, mani tasawur gorédde ki buli hoilé, e kisimor hotáttu zodi añára entebah nogorí, tóile mustakbilor maze aró endilla waz nasihat goríyore, yar age Al Yakinor saportor maze Al Yakinor zimmadar dóil goríyore. Hákikotor maze de honó saportar adde zimmadar no, Rohingya tehkikati time yían mukammal report faiye, balke Al Yakinor namor uore foicá horiye foijjonto kessú zoma goijjíl de, yani, foicá zoma goijjíl de héndilla foijjonto malumat ókkol asé. Mane, ar honó mikká Al Yakinor, yani ARSAr honó mitingor maze házir óiye de héndilla yó honó rekod nai, lekin akser hotá hoti ARSAr honó uggwá memboror dóil goríyore hotá hoór, lekin hotár bútore yíano kefiyot asé de, zeén niki añárar murubbi ókkole hoó, háfo mori zoi fán, laçí yó no bage fán. Tóile iínottún yían detail faa giló de ki buli hoilé, Háfez Solimullah yakinan Al Yakinore saport hísafe hotá hotá hoi zadde háñsa, lekin Háfez Solimullah sáfor fisé oinno honikor hát zorur asé. Iín tamam cizor detail ókkol Rohingya tehkikati timor hañsé mojud asé, aró mazid híinor talacor maze asé yó, incá Allahu taala. Tóile ze ciccán onoráre bisar diya giyé, yíanor maze onorá zorur bisar goríban. Híya baade arekkán nukat ziyán niki ehón hoiyé, háfo more fán, laçí yó no bá fán. Zeén niki akser hotár maze Háfez Solimullah sáfe Arkan Salvation Army héng hoiyóre hotá hoó. Tóile híinor headlineor zibá niki hóruf asé híba óilde ASA, mani ASA hénot deriya. Lekin añárar Rohingya ziín hók forost así, añárar hotá óilde ki ARSA, Arkan Rohingya Salvation Army. Tóile e sobok iín, e order iín Háfez Solimullah sáfore hone diyé, e nuktágano koumor bútore fosad felar adde, baade oinno honikor icára loi ham goródde óine no, tamam Rohingya koumor samne bisar yíano raká zar. Acá gorídde onorá zorur nizor nizor héyalat ókkol, nizor nizor rai ókkol di aibán buli. Híya baade Rohingya tehkikati timore onorá beggúne zorur sini faijjón de óibo. Rohingya tehkikati tim zibá asé, ibá hár woktor maze mozlum ókkolor sát asé, ar mozlum ókkolo cótkara 100 fisód Rohingya tehkikati timor fúañti asé buli. Híya baade añárar akhlak óiye de, honó kisimor búl cúk faile añárare zorur zanai di faribá, híyanor maze añára kúci, híyanor maze añára onorar samne mazorot hoó zorur óiyum. Lekin Háfez Solimullah sáheb uggwá dindar manúic, koumor hótib óiyore, koumor espikar óiyore baade Háfez Solimullah sáfe nizor zid goré de hássa ziyán asé yían, e sifat yían, zid goré de hássa yían ki cóitanor sifat naki honó uggwá Allar, yani nekkar bondar sifat? Yíano ekkána goríyore onorá, híya baade janab Háfez Solimullah sáheb, onoyó yíanor mutallek kessú añárare buzáiyore aibán buli acá gorír. Kiyólla añára foraleká sára manúic hísafe añára eddúr zani de ki, Allah taalar hañsé cóitane zid goijjíl. E zidor zoriya cóitan to age Allah taalar hañsé uggwá bicí hás mohlukor bútore accíl, lekin ahérettu Allah taalar mohlukor bútore uggwá mani bottorin mohluk kiyólla boni giyói, ódode ziddi hássar zoriya. Híya baade Allah taalaye aññí hoóde hotá híyan fosón nogoré fálla, zeén neki Arobir maze ana héng hoóde eriya. Añárar Rohingya zobanor maze ikká kiyoftoror híkka mui héng hoó, baade ikká Bangladecór yáni fukkul fosíngkul ziyán niki asé, Mongdur hárir híkka óti, baade fukkulor hárir híkka óti héçe aññí héng hoó de eriya. Tóile Bangalar maze ami hén hoó. Yáni e anaiyat ziyán niki asé, e sifat yían Allah taalaye fosón goré né. Kiyólla Háfez Solimullah sáfe aññí eén goijjí, aññí Háfez Solimullah eén, aññí Háfez Solimullah eén no, e kisimor anaiyat loiyóre hotá hoiyé de yían ki Allah taalaye fosón goré naki nogoré? Kiyólla bóli Allah taalaye anaiyat ziín asé, yáni gurur adde tokobbor ziín asé, iínoré fosón nogoré de híyan toó am tour uore fottí uggúa muslimine zane de óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.